Tuzing caan zongah thawngṭha bia in Pathian bia thlarau thazaang lakṭinak caan a nungmi Pathian nih a kan pek ṭhan caah kan Pathian a min thangṭhat in um ko seh. Tuzing thawngṭha bia ngaimi nan dihlak a nungmi Pathian nih thluachuah vanluhnak in pe cio ko hna seh. Tuzing ah hin Number 14nak le Joshua dal 14nak hmangin Pathian kha fek tein a zulmi Kaleb timi biatlangpi hmangin thawngṭha bia chim kaa tim. I tuzing ka chim dingmi hi a min a thang tuk lem lomi pawl pahnihnak dirhmun pathumnak dirhmun ah a dirmi pawl kong hi chim ve hau tiah ka ruah. Israel mi hna pawl kong kan chim tikah Mosi kong kan chim tam ngai. Joshua kong kan chim tam ngai. Mosi ram, Joshua ram ti bantuk kha kan chim lengmang. Cun Baibal ah minthang pawl Peter te hna, Johan te hna pawl kong ngol lo bakin kan chim tawn. Cakuat tam bik a ṭialmi pawl kong te hna zong voi tampi kan chim i sihmanhsehlaw chim a hlawh tuk lem lomi pahnihnak pathumnak a dirmi nuncan ziaza dawh a nei ve ṭung i an neh hnu zong zulh awk a tlakmi pawl kong hi chim ve an hau tiah ka ruah caah tuzing cu Kaleb kong ka chim lai i a tlangpi cu Pathian kha fek tein a zulmi Kaleb ti si lai i Kaleb nuncan hmangin zumtu hna nih nun kan cawn dingmi kong kha a si lai. Baibal ca ka rel duhmi cu number dal 14nak cang 20 le cang linak zawn hi ka van rel hmasa lai. Sihmanhsehlaw ka sal Kaleb cu lungthin dang a ngei i tling tein a ka zulh caah a va kalnak ram ah khan ka luhpi lai i a tefa hna nih an co lai. Cucu pakhat a si. Pahnihnak ah rel ka duhmi cu Joshua dal 14nak cang sarih in ka van rel thluahmah lai i ka duhnak tete in ka van thim lai i Bawipa sal Moses nih ram cu hung ngiatthlai awkah Kadesh Barnea in a ka thlah tikah kum 40 ka rak si. Cun ka lung chung i a um ning bantuk tein bia cu amah cu ka rak phorh ṭhan. Sihmanhsehlaw keimah he a hung kalṭimi ka unau hna nih khan mizapi cu an awlok an chonter hna. Sihmanhsehlaw kei tu nih cun Bawipa ka Pathian kha fek tein ka zulh. Cun Moses nih khi ni ah chiat a ser i Bawipa ka Pathian cu fek tein na zulh caah na ke nih a lamhmi ram cu nangmah ca le na tefa hna caah zungzal in ro an si hrimhrim lai tiah a ti. Nihin ah hin kum 85 ka si. Moses nih a rak ka thlah ni i ka ṭhawn tluk te khan nihin ni tiang ka ṭhawng ko rih. Raldohnak ca siseh, kalnak ca siseh, ratnak ca siseh, atu i ka thazaang cu kha lio i ka thazaang bantuk kha a si ko. Caang 13nak in caang 14nak tiang. Cun Joshua nih thluachuah a pek i Hebron cu Jefuneh fapa Kaleb sinah khan ro caah a pek. Cucaah Hebron cu Keniz phun Jefunneh fapa Kaleb ro ah Bawipa Israel Pathian kha fek tein a rak zulh caah nihin ni tiang hin a cang. Bawipa nih Baibal Cathiang kan relmi a ngaitu kan dihlak ca thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen. Pathian kha fek tein a zulmi Kaleb ti hi number 14nak caang 20 le caang linak ah a ṭial i cun atu kan van relmi Joshua dal 14nak caang 7 in caang 13 caang 14 tiang kan relnak ah khan voi thum thliahmah te a ṭial ve i cucaah cun Pathian kha fek tein a zulmi Kaleb ti hi Baibal ah langsar ngai in hmun li ah kan hmuhmi si. Le cucu hmun li tiang tiang ah hiti ning te i a ṭialmi biafang hi a biapi lo kho lo. A biapi hrimhrim ti hi fiang tein a langh caah Pathian kha fek tein a zulmi Kaleb ti biatlangpi hmangin tuzing ah chim ka van i timhnak hi si. I Kaleb cu Judah phun Jefuneh fapa si ti cu kan rel cang i kan theih cang. I Kaleb hi a hmurka a tlawm takmi si. Sinain thinlung ah a pa ngaimi a si fawn i raldoh ding a hmuh paoh ahcun Pathian bochan bu tein doh colh a duhmi zeitik hmanh ah a hmurka in biasiphainak mithangchiatnak ti bantuk lungtlin lonak ti bantuk a chim bal lomi a si. Bia chim kip ah hin negative in bia a chim bal lo i bia chim paoh ah hin positive in a chim pengmi le a ruat pengmi si ti kha Baibal nih a kan cawnpiakmi a si. Cun Kaleb ti hi a min sullam taktak cu paralṭha tinak si. Cun phunkhat in kan chim a si ahcun uico tinak zong a si fawn. Le cucaah cun Kaleb timi cu tuzing ah kan biapi cem a si lai i Mosi kong a si lai lo. Joshua kong zong a si lai lo. Cu hna tangah rian a ṭuanmi nun cawntlak zumhtlak Kaleb kong a si lai. Le cu Kaleb kong he pehtlai cun puan pasarih riat hrawnghrang in ka van tar lai i a tawitlinnak tete in ka van chim lai i a tlin lo tuk ahcun van peh sauh zong kha nanmah cio te nih nan i zuam lai. Pakhatnak ah chim ka duhmi cu Moses nih a thih lai tiah amah chawngtu dingin Joshua a thim ah khan Kaleb hi anah a chuak lo ti hi pakhatnak ah langhter ka duh. Zeicahdah anah a chuah lo? Moses nih cun ram ngiatu dingah tiah minung pahleihnih a thlah hna i cu pahleihnih lakah cun minung pahra nih kan tei lai lo tiin negative in bia an tlunpi. Cu lio ah cun minung pahnih Joshua le Kaleb anmah pahnih te lawng nih hin kan tei ko lai, kan tei ko hna lai. Minung mithmuh in cun an ṭhawng ko nain Pathian nih a kan bawmh lai, a kan umpi lai, kan tei hna lai tiah bia a van phurtlunhtu minung pahnih lakah khan Kaleb hi aa tel ve mi si. I Kaleb hi mifel, miding, miṭha a si. Zeitik hmanh ah a hmaan lomi bia chim a duh lomi a si. Bia a chim paoh ah hin a bia hi hlawt awk um loin hmual a neimi a si. Le minung pahnih te chungah hin Moses chawngtu dingah cun Joshua asilole Kaleb kha an si ding a si ko. Zeicahtiah cun minung pahra lakah hin minung 12 lakah hin minung pahra cu kan tei lai lo a titu an si caah an cungah Pathian aa lawm lo i Pathian nih a thah hna. Minung pahnih te Joshua le Kaleb lawng hi a nungmi an si. Hi hna pahnih ah hin pakhat changchang paoh hi thim an hau ko. Le sihmanhsehlaw Kaleb tu thim loin Joshua tu hi Moses nih a thim. I Kaleb nih thim ding zong hi aa ruah ve men ko lai. Sihmanhsehlaw Moses nih a thim lo. Sihmanhsehlaw thim lo zongah hin Kaleb hi Joshua cungah a thin a hung lo. Joshua cungah anah zong a chuak fawn lo. Thim lomi mipa nih hin thimmi mipa ka hleng phelhnak ding zong hi zeihmanh a ruahmi le a tuakmi a um bak lo. Cutluk cun a felmi si. Zeitindah Joshua rianṭuannak hi tlam a tlin khawh lai ti tu hi heh ma tiah Kaleb nih hin a bawmh. I Kaleb hi Joshua nakin kum 20 a upa deuh. Minung ruah ning ahcun a upa deuhmi Kaleb hi thim awk si nain a no deuhmi Joshua a thim tikah Kaleb cu mi thinlung ṭha si caah a zeihmanh a poi bak lo ti hi langhter ka duh hmasa. Cu he pehtlai cun Barnabas hna hi ka lung ah a chuak. I kan Baibal Cathiang kan rel tikah kan hmuhmi cu lamkaltu chungah lamkaltu dal 33nak caang 4 caang 7 lamkaltu dal 14nak caang 14 lamkaltu dal 15nak caang 12 hna kan zoh si ahcun Paul hi Barnabas nih a hruai chommi a si. Barnabas le Paul ti lengmang in lamkaltu cauk ṭialtu nih hin a rak ṭial. Mirang nih cun min an ṭial tikah a hmasa bik ah an ṭialmi hi hruaitu deuh an si tawn. Hnuzultu paohpaoh hi a hnu lei ah an min hi ṭial phung a si. Kannih Lai le mi belte nih hin zeihmanh kan tuak lo caah mi sawsawh zong kha min hmaisa cem ah kan ṭial tawn hna. Hi kan palhnak si. Hruaitu paoh hi hmasa bik ah ṭial ding. Cu hnu ah a dang zapi sawhsawh hi a van chawngtu ah ṭial ding an si. Cucaah cun lamkaltu cauk ṭialtu Luk nih hin hruaitu deuh a simi Barnabas hi a min a ṭial hmasa i Barnabas le Paul tiah atu ka van chimmi Baibal caang ah khan a langhnak kan hmuh. Le sihmanhsehlaw caan rau lo ah Barnabas le Paul timi kha Barnabas le Paul si ti loin Paul le Barnabas tiah a donghnak lei ahcun a ṭial ṭhan cang. Cu a ṭialnak cu lamkaltu dal 15nak caang 20 le caang hnihnak le caang 30 le caang nganak kan zoh si ahcun Paul le Barnabas ti si cang. Hi lio ah hin Barnabas nih maw mi cheukhat thinlung a ken a si ahcun Paul hi keimah nak sang deuh ah an chiah cang caah tiin thinhung in um phung khi a si ko hnga. Sihmanhsehlaw Barnabas cu a zei poi lo. Paul a zultu ka si zongah Pathian rian ka ṭuan ahcun a za. Lutlai ka si lo zongah pahnihnak si zong ka duh ko a ti a zeihmanh a poi lo. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in Andru kong kan zoh tik zongah hin Andru zong hi Barnabas le Kaleb nun hi a nei ve. Zeitindah neih ning a si tiah cun Bawi Jesuh nih lamkaltu a rak kawh hna lio ah hin Andru hi lamkaltu hmasa a si. A upa Peter kha a va kawh riangmang i Bawi Jesuh sinah a va chuahpi. Andru thawng hin Peter hi Jesuh zultu si. Minung sining in cun Andrew hi Peter nakin Jesuh zulhnak ah a senior deuh. Le si ko nain Pathian nih hin Peter hi a hman deuh. Peter hi usa pek deuh. Pentecost ni ah Peter kha hman ciammam i phung a chim ciammam i Pentecost ni ah minung thongthum an piang thar i minung thongthum nih tipil an van in tikah Peter cu a min a thang ngaingai. Hi lio ah hin Andrew te hna cu mi theihhngalh an si lo. Keimah nih pei Peter hna cu Jesuh sinah ka chuahpi ko cu a ti bak lo. Lunglawm tein a sinak te kha aa pom thiam ve ko. Minung tampi cu hi bantuk thinlung hi a pu ding kan si nain hi bantuk thinlung hi kan put lo tikah kan ram ah zeicahdah Khrihfabu hna hi tam tuk in aa ṭhen ti ahcun hruaitu lutlai a simi pawl nih hin pahnihnak dirhmun i dir hi kan huam lo caah a si. Kannih kan Khrihfabu zongah veihnih veithum kan i ṭhen le kan i ṭhennak kong hi ṭha tein kan tuak i kan check kan hlat tikah pahnihnak pawl nih hin pakhatnak si an duh caah pakhatnak si khawhnak ding caah bu kan i ṭhen si ko. Andrew thinlung te hna, Barnabas thinlung te hna, Kaleb thinlung te hna cu kan pu bak lo ti cu a fiang tukmi si. Nu pawl nih hla an sak le nu zong hi kan ram ah pa kan hrawktu si ve nak cu an ṭanhmi hna kha he ma ti an ṭanh hna le mi theih awk in an ṭanh lomi hna kha he ma ti an soi hna le mi theih awk in cu nih cun kan ram hruaitu pawl zong hi mi tampi an kan hrawh. Tahchunhnak ah Baibal ah Saul nih a thongthong in a thah hna. David nih cun a sangsang na thah hna ti kha David nih Goliath a thah ka ah khan nu pawl nih hla an sak le kha nih khan Saul thinlung a hrawh le Saul nih David thah dingin ralkap thongthum he caan saupi a dawinak kha hi ruangah a si. Saul nih hin Kaleb te hna bantukin hawi hnu si an duh lo, hawi hnu um an duh lo. David hi ka siangpahrang a ka cu khotu ding a si ti caah thah a timh. Hi bantuk hin kan ram zongah hin hruaitu tampi nih kan tangah ummi kan hruaimi hna chungin Pathian mi hman an chuah tikah an rengkai kho lo dingin tangah nambe kan hmang. Hi a dik lo. Kanmah ramdang kan kal khawh tikah kan rammi ramdang kal khawh ve nak ding lam te hna zong mi hmasa pawl nih kan on piak duh hna lo. Hi te hna zong a dik lomi si. Kan tang ummi phungchimtu Pathian hmanmi pawl nih phung an van chim tikah amen amen tiah amen hallelujah pek piak awk a si nain hruaitu tampi nih cun kan pe tawn lo, pek kan duh lo. Cucu Saul lungthin a si. Kaleb lungthin le Andrew lungthin le Barnabas lungthin a si lo. Cucaah pakhatnak a chim ka duhmi cu Moses nih amah chawngtu dingah Kaleb kha thim loin Joshua a thim lioah Kaleb cu a lung a fak lo. A nah zong a chuak lo, a lung zong a rawk lo. Joshua rian a tlamtlinnak tu kha heh tiah aa zuam chin ti kha kan hmuh caah Kaleb nun aa dawh tukmi pakhatnak te hi pakhatnak ka van chim ka van duhmi si. Cun pahnihnak ah chim ka duhmi cu Kaleb cu mit hmuh in a kal lo, zumhnak in a kal. Kaleb hi zumhnak in a khat, zumhnak in a kal. Kan Baibal cauk chung kan zoh tikah Barnabas te hna hi zumhnak in an khat ti kan hmuh i Stephen te hna hi zumhnak in a khatmi an si ti kan hmuh i cu bantuk cun Kaleb zong hi mit hmuh si loin zumhnak in kar a hlangmi a si. I kan Baibal Cathiang Korin kuat hnihnak dal nganak cang sarih kan rel tikah kannih cu mit hmuh si loin zumhnak in a kalmi kan si tiah Paul nih a ti bantuk khan zumhnak in a kalmi si ti hi kan Baibal chungah fiang tein kan hmuh khawhmi a si. Zeitindah zumhnak na kal khawh timi kha phunkhat tein van chim ka duhmi cu ram ngiat dingin Kadesh Barnea in Mosi nih minung 12 a thah hna lio ah khan minung 12 nih cun Kanaan ram cu an va ngiat i an va hmu nain an tlun tikah an report aa khat lo. Thlarau mit a nei ve lomi nih cun kan tei hna lai lo. Annih sinah cun kannih cu khaubok tluk men kan si. Kan hme tuk, a hmeh hmanh in kan hmeh khawh dih lai. An hriamnam a ṭha fawn, an minung le an ngan tuk fawn. Kannih tei ci si lo tiah minung pahra nih an ti lio ah Kaleb nih cun zeitindah a chim? Number dal 13nak caang 30nak zawn i kan rel a si ahcun sihmanhsehlaw Kaleb nih mizapi cu Moses hmaiah a daihter hna i khulrang in hung kal u sih law hung um hnawh u sih zeitintiah ṭha tein kan tei khawh ko lai tiah a ti. Ṭha tein kan tei khawh ko lai a ti. Zeitindah ti rih? Bawipa cu kan cungah aa lawmh ahcun hi ram chungah a kan luhpi lai i a kan pek lai. Cawhnuk le khuaihliti in a luangmi ram a si ko. Bawipa cu a doh bel do sawh hlah u. Cun cu rammi cu ṭih hna hlah u. Zeitintiah kan ca rawl pe an si ko cu. Annih an himnak cu an sining ṭhial a si cang. Bawipa cu kanmah he pei a um cu ṭih hna hlah u tiah a ti. Minung pahra nih cun kan tei hna lai lo. Cucaah cun kan kir ah ṭha deuh Izipt ram ah an ti i hawi tampi an nei i ṭhohkhantu tampi an nei i lunghman in kan cheh hna lai ti tiangin an i timh lio ah Kaleb te hna Joshua te hna nih cun kan rawl an si ko lai. Minung mithmuh ahcun an lian ko e, an ngan ko e, an tam ko e. Sihmanhsehlaw kannih cu Pathian thimmi kan si i Pathian kan sin a um ko caah khan Pathian nih a kan bawmh lai i kan tei hrimhrim lai. Pathian tu belte hi do hrimhrim hlah u si tiah an ti hna ti kha Baibal ah kan hmuhmi a si. Johan dal 14nak caang 12nak kan zoh si ahcun kan Bawipa Jesuh Khrih zong nih zumhnak nan neih ahcun ka tuah khawhmi nan tuah khawh ve pinah ka tuah lomi zong hmanh hi nan tuah khawh lai a ti. Cun kan Bawipa Jesuh Khrih nih zumhnak an ṭam ci tiah nan neih ahcun hi tlang hi i ṭhial law khi ka tiva khin va tla nan ti lai i cu hmanh ahcun cu tlang cu aa ṭhial kho lai. Zumhnak nan neih ahcun a ti. Zumhnak in kar a hlang dingmi kan si. Mit hmuh in a kal dingmi kan si lo. Mit hmuhmi in bia khiak dingmi kan si lo. Cucaah Hebru dal 11nak ah zumhnak a neimi minung 17 kong a van ṭial i minung 17 nih teinak an hmuhnak kong zong kha a ṭialmi kan hmuh. Cucaah Kaleb bantuk hin mit hmuh si loin zumhnak in zumtu cu kar a hlak ding kan si ti kha pahnihnak ah van chim ka duhmi si. Pathumnak ah chim ka duhmi cu Kaleb cu bia holh ah aa ralring ngaingai ti hi chim ka duh. Mosi cauk panga kan rel tikah Israel mi khuaruahhar ngaingai an si. Mithmuh le kuttong in Pathian nih a hruai hna i an hmaika i khuaruahhar a tuahpiak hna zongah caan rau lo ah a lung aa let lengmangmi le siasal bia ṭhan lengmangmi an si. Sihmanhsehlaw hi lio caan ah hin Kaleb cu zeitik hmanh ah bia ṭhalo kaa khat zong a chim lo. Phunzainak kaa khat zong a chimmi si lo. Hruaitu a do balmi minung zong a si fawn lo. A bia ka hi aa ṭhing kho ngaingai. A bia holh ah aa ralring ngaingai ti hi kan hmuhmi a si. a herh lomi hrimhrim le a ṭha hnem lo dingmi bia hrimhrim hi Kaleb nih a chim bal lo. Zem dal thumnak cang hnihnak kan zoh ahcun a biachim ah palhnak a tuah lomi cu mitling a si a ti. A biachim ah palhnak a neih bal lo caah Kaleb cu a tling hrimhrim. Isaiah te hna zong hi profet lianngan kan ti hna i sihmanhsehlaw profet lianngan a si hlan ah hin a hmurka a chia takmi si an ti. Volhpomh biachim te hna hi a hmang tuk an ti. Sihmanhsehlaw Pathian nih ka profet ah ka mi hmanmi ah a cang cang lai caah a ti i a hmur ah khan van in meiṭil cengceh i cehmi kha a van i put i Isaiah hmur cu meiṭil in a duah hnuah Isaiah cu a hmur a thiang i profet lianngan ah a cang ti kha Baibal ah kan hmuh. Pathian nih hman si ding cun hmurka aa summi kan hmur hi van meiṭil in duah vemi baptisma pek vemi a si hau. Zemdal khatnak cang 20 le cang ruknak kan zoh si ahcun mi pakhat khat nih biaknak mi ngai ah aa ruat ko lai. Phundang ka chim si ahcun a thlarau ngai ah aa ruat ko lai nain a hmurka kha a tlaih khawh ṭung lo ahcun a leidang kha tlaih khawh ṭung lo ahcun ka thlarau ngai tiah aa ruahmi kha lih lawng te si ti hlennak men a si ti cucaah hmurlaka i ralrin timi hi a rak biapi tuk ti cu kan theih khawhmi a si. Cucaah cun Efesa dal nganak caang linak te hna ah holh thurhnawm, mi thangchiatnak te hna, mi kong ceihnak te hna, volhpamnak bia chim te hna, cun nihchuak capo rumro te hna le keimah i tinak te hna pawl kha a chim cu van chim hlah, a ruah hmanh ruah lo ding tiah a kan forhfialnak kan hmuh. Phungthluk bia dal 18nak caang 20 in caang 20 le caang khatnak tiang kan zoh ahcun lei nih hin thah khawhnak le nunh khawhnak a ngei. Kan lei nih hin a kan thah khawh. Kan lei nih hin a kan nunh khawh. Cucaah cun bia na chimmi ah hin na biachim theitlai kha na coherh ko lai a ti le thahnak bia na chim si ahcun na co lai i na thi ko lai. Cun nunnak bia na chim si ahcun nunnak bia na chim thawng na nung ve fawn ko lai. Cu tiang cun kan Baibal nih a kan cawnpiakmi a si. Phungthluk bia dal hlei dal kulnak caang hlei kuanak kan zoh si ahcun mi hmur sau nih cun biathli an phuan tawn. Sihmanhsehlaw midik cak mi hmaan a si vemi nih cun kha bantuk khan an um lo. Cucaah cun a holh tukmi cu kom hna hlah a ti. Phungthluk bia dal hlei sarihnak 27nak le bang ahcun amah aa zum vemi nih cun bia tampi a chim lo. Dai tein a ummi cu thil thukpi hmu khomi a si tiah a ṭial. Le cucaah hmurlaka kan timi zong hi Kaleb bantukin zumtu tampi nih kan tlaih thiam a hau i kan i ralrin thiam a hau ti kha pathumnak ah van langhter ka duhmi si. Palinak ah Kaleb nun in cawn ka duh rihmi pakhat cu Kaleb cu zapi tlukrilhnak ah a tluril ve lo. Ka chim hmasa cang bantukin Israel mi cu vuivai a duh taktakmi, mi ceihcum tam taktakmi, hruaitu zong a do taktakmi, Pathian zong a do taktakmi an si ti cu fiang tein kan hmuh khawhmi an si. Minung palei nih Mosi nih a thlahmi hna lak hmanh ah minung pahra cu mi vuivai, negative minung an si ti cu kan hmuh khawhmi a si. Cucaah cu minung tampi kha Pathian nih an nun a duh lo caah mei in a khangh hna caan zong a um i zawtnak rai in a thahmi hna zong an um i cun vawlei a kah i a dolhmi hna minung zong an um i Kha lakah khan hruaitu timi minung pahra zong kha Kanaan ram phan loin ramcar ah an thi. Sihmanhsehlaw minung tam tuk nih hin hi tluk hin Pathian lamhruainak um ko bu ah Pathian nih khuaruahhar in an hmai ah a dir i rian a ṭuan ko bu ah an tluk an rilh cuahmah lio ah hin Kaleb cu a tlu a rilmi a si ve lo ti hi kan hmuhmi a si. Minung tampi cu zei hi dah a dik ti hi kan tuak tawn lo le a tam deuh paoh hi an dik rua ti phun in kan ruah i a tam deuh sin paoh ah fonh kan hmang. Tahchunhnak ah profet Mikaiah chan lio ah khan a dik lomi profet caan tam taktak. Cu tluk i a dik lomi profet an tam lio ah Mikaiah cu amah te lawng na dir peng. Kan sinah ra fon ve ko an ti le an rak kawh i an rak sawm len zongah an sawm kho lo. Hi lio ah hin Baal profet minung 450 a do ngammi minung pakhat te lawng a si ko bu ah a zeihmanh a poi lomi ṭihphannak a nei lomi profet pakhat Elijah um ve. Elijah nih ṭih hna lo. Van in mei tlakter an i zuam i Elijah raithawinak kha van in a tlami mei nih a kangh tikah minung 450 kha Pathian bawmhnak thawngin Elijah nih khan a thah khawh dih hna. Micaiah te hna, Elijah te hna zong hi mi tluknak ah a tlumi an si lo. A tam deuh sin poah ah a vaa fonmi an si lo. Pathian kha fek tein an zumh i fek tein an zulh caah a dikmi hmun ah khan an dir i zapi an tluk len zongah a tlu lomi profet an rak si ko. Kha bantuk khan Kaleb zong mizapi an tluk ril lulhmalh lio zongah a tlu ril bal ve lomi Israel mi hna lakah pathumnak palinak minung si hmanh sehlaw zohchun awk a tlakmi si ti kha palinak ah langhter ka duhmi si. Panganak ah Kaleb cu an ram chung ral a ṭhawl kho dihtu a si ti hi panganak ah chim ka van duhmi si. I Joshua dal hlei nganak caang hlei thum in caang hlei linak tiang kan rel tikah hi lio caan hi cu Kanaan ram an phan cang hna i Israel mi minung phun 12 zong kha an covo ram kha Joshua nih a cheuh dih hna i a pek dih cang hna. Mah le ram cio um a si cang. Anmah le an ram chung ummi ral zong kha anmah cio te nih khan ṭhawl le dawi si cang. Israel mi an bu dihlak nih ṭhawl le dawi si ti lo. Mah le covo ram an phak cang caah an covo ram kha cu anmah miphun cio nih khan dawi a si cang. Le Kaleb comi ram hi Hebron ti si. Pathian nih Hebron hi Kaleb caah a rak ruahpiakmi si dawh a si. Moses zong nih kha nangmah hrimhrim kan pek ko lai. Zeicahtiah cun nangmah cu keimah kha fek tein a ka zulmi na si caah na co ding ram a si tiah Pathian nih a ti i cucu Moses zong nih chiatserh tein Kaleb kha bia a kamh i cucaah cun Joshua zong nih kha ram kha a pek ve nak a si. Le mah belte Hebron kan timi hi Anak miphun nih a covo ram a si. Anak nih hin fapa pathum a neih hna i Sesai timi pakhat, Ahiman timi pahnih, Talmai timi pathum fapa pathum a neih hna i hi a neihmi fapa te pawl hi a ṭhawng taktakmi Anak miphun timi mipum ṭha taktakmi an tungsan lei hmanh ah hin dong nga dong ruk a simi an si. A mak taktakmi, a ṭhawng taktakmi ram ah a um tikah hi hna pawl dawi hi cu a fawi dingmi a si lo. Sinain Kaleb cu zumhnak in a khatmi si bantuk khan zumhnak in rian a ṭuan tikah Anak fapa le a ṭhawng tukmi minung pathum zong hi fawi tein a tei hna i cun midang dang zong kha fawi tein a tei hna i rianrang tein Kaleb nih Hebron timi cu dai tein a co khawh i a fale hna zong nih an co khawh i nuam takin an um ti kha Baibal ah kan hmuh khawhmi a si. Hi nih hin a sawh duhmi cu kannih zong hi zumhnak in Kanaan ram kan kal lio ah vancung ram kan kal lio ah hin kan chungah Anak fapale pawl an um ve. A ṭhawng taktakmi kan minung sinak Mirang nih cun five senses an ti i Kawl holh in cun ayung ngapa tiah kawh a si. Kan mit te hna, cun kan lei te hna, cun kan lungthin te hna, kan kut te hna, kan ke te hna pawl hi mu hi five senses tiah kawh a si le hihi a kan dawn cemtu cu a rak si ko. Kan pum dihlak hi Bawi Jesuh nih a thisen in a cawkmi a si ṭung le Bawi Jesuh ta bak kan si le Bawi Jesuh bak kha hi kan pum ah hin a bawi ding a si nain hi five senses timi Anak fapa le pawl kan chungah khua sami nih hin hna an kan hnawh tuk caah thlarau ah kan zalong kho lo. Jesuh hi kan bawiter kho lo, nawl kan deihter kho lo, a kan hruai kho lo. Cucu Anak fapa hna pawl ruang a si ti cu fiang tein a lang. Le cucaah cun kan chung ummi Anak fapa le pawl zong hi zumhnak le Pathian a kan pekmi thlarau hmangin kan ṭhawl ve i Hebron Kaleb le a fale pawl nih zalong tein nuam tein raldohnak zong um ti loin an tei i hnangam tein um bantuk khan kan Bawipa Jesuh Khrih zong hi kan pum ah hin nawl a neih i bawi awk si ti kha hi nih hin a kan hmuhsakmi a si ve. Cun paruknak a chim ka duhmi cu Kaleb cu Pathian kut cak hngah a thiammi si ti hi paruknak ah langhter ka duh. Kaleb cu Pathian kut cak hngah a thiammi si. Zumtu tampi cu Pathian kut cak hi hngah kan thiam tawn lo le rianrang tein co kan duh, rianrang tein hmuh kan duh le kan i hnawnam tuk le cucaah cun kan i sukkhak lengmang nak si. Tahchunhnak pakhat van chim ning law David a thi i a roco kha Adoniah nih a duh tuk. I ruat pah i pak loin caan zong zeimaw can hngak loin liklak a va kal le Solomon sinah kha Solomon siangpahrang ro cu nangmah nih na co dih cang va si kaw ka pa nih a kaltakmi a rohtami a biasak ngaknu tal hi hong ka pe la ka duh ko tiah rianrang tein a va chim tikah Solomon a thin hung i amah thihnak kong ah chim a si a ti i a thah ko. Khate hna kha Pathian kut cak hngah a thiam lonak le aa rianranh tuk ruang i amah nunnak tiang lak a sinak kha a si. Cu bantuk cun Absalom Absalom le bang hi cu David a nun lio a si i David cu a tar cang i caan sau zong khi a nung dingmi khi a si ti lo. Cucaah cun a pa David a nun lio hrimhrim ah hin aa ka ting aa tim i aa hnaw tuk i siangpahrang si kha a duh tuk caah rianrang tuk in a cawl a cang i caan rau lo ah aa dawh cemnak a dawhtertu a sam kha kuthing ah a thlai i David ralkap pawl nih fei nan sawh i thi ko. I rianranh tuk lawmmam zong hi kan Bible nih a duhmi si lo. Pathian program hi zeidah a lawh? Zeitik ah cu program cu phak lai timi kha hngah hau. Saul siangpahrang pa hi David chiti thuh a si hnu ah caan sau tuk siangpahrang a ṭuan rih. Mi cheukhat nih cun David Saul siangpahrang pa hi that hme ahohmanh an in mawhchiat lai lo. Zeicahtiah cun Mi vialte nih an in duh dih. Saul siangpahrang pa cu mi nih an duh mi a si lo, an duh ti lo. An ti le nam hnawt, nam hnawh an fial. Sihmanhsehlaw David nih nam hnawh a duh lo. Pathian kutcak a hngak. Pathian program a hngak. Pathian program a hngah tikah Pathian nih rian a ṭuan hi aa ranh ve lo tikah a program ning in a ṭuan ve tikah siangpahrang a si lai tiah Samuel nih David chiti a thuhnak in kum 13 tiang bak a rau. Kum 13 a rauh hnu lawngah chiti thuhmi pa David nih siangpahrang ṭuan ko. Kha ca khan Pathian kutcak hi hngah thiam a hau tiah ka van chimnak kha si. Le Salm 37nak caang sarihnak kan rel tikah kan hmuhmi cu Bawipa hmai ah cun dai tein um ko law zeidah a tuah lai ti kha lungsau in hngak ko tiah a chim le Bawipa na zeidah a tuah lai timi lungsau i hngah hi kan rian a si. I hnawh tuk ding a si lo timi kha ka van langhter duh. Salm number 40nak caang khatnak kan zoh tikah Bawipa bawmhnak cu ka hngak lengmang i a donghnak ah ka aunak cu a ngaih i a theih. Bawipa bawmhnak kha hngak lengmang ko. Na aunak a theih te lai i a caan tiah Bawipa kutcak kha lang te ko lai. Isaiah 49nak caang 20 le caang thum a donghnak lei kan zoh si ahcun keimah bawmhnak a hngakmi paoh cu a khel hna lai lo. Ka bawmhnak a hngakmi paoh cu a khel hna lai lo tiah hika hin a ṭialnak kan hmuh. Le cucaah cun Kaleb cu Bawipa kutcak a hngah zia a thiammi si bantukin kannih thlarau mi zumtu vialte hna zong nih hin Bawipa kutcak hi a hngah zia thiam u sih law Bawipa nih rian a ṭuan tik lawnglawng ah ṭuan ko seh law kanmah hi i hnawh tuk hlah u sih law kanmah hi cawl tuk hlah u sih ti hi ka van langhter duhmi a si. Pasarihnak ah chim ka duhmi cu Kaleb cu Pathian bia hi a damnak le a ṭhawnnak a rak si ko timi hi pasarihnak ah van langhter ka duhmi si. I kan rel cang bantuk khan Kaleb cu Moses nih Kadesh Barnea in ramngia tu i a thlah lio ah hin kum 40 si. Ram an ngiat khawh khan Kaleb cu kum 45 a kal i cucaah cun a dihlak ah kum 85 a phan i kum 85 a si lio ah hin a va kal riangmang i Joshua sinah kha Joshua Bawipa min in Moses zong nih bia aa kam i chiat aa serh cangmi si caah Hebron hong ka pe. Hebron hong ka pe. Hebron ah hin Anak fapa le pawl a ṭhawng taktakmi zong an um ko nain ka ṭih hna lo. Bawipa zumhnak thawngin Bawipa thlarau bawmhnak thawngin ka tei ko hna lai. Atu hi kum 85 cu ka si ko nain Moses nih rianṭuan dingin a ka thlah tluk kum 40 ka si lio tluk bak te khan ka ṭhawng rih. Thil ka ti kho rih. Ka thazaang pakhat hmanh a ṭum rih lo tiah a tinak kha kan hmuh. Kum 85 a tha ṭum rih lo. A mit zong a maw rih lo. A hna zong a chet rih lo. Rian zong zei paoh hi a ṭuan khawh rih. Hi he pehtlai hin keimah te hna zong hi kum 60 fai kan si ko nain kan mit hna ṭha ti lo cu mu. Kan thazaang hna zeihmanh a si ti lo le nazi pakhat hmanh rian kan ṭuan kho lo cu aw. Anih cu kum 85 a si a zeihmanh a poi rih lo. Kum 40 ka si lio tluk a si ti ko. A ṭhawng tuk rih. Zeicahtiah cun Pathian bia hi a ṭhawnnak ah aa lak. Pathian bia ningin a nung. Pathian bia ningin a cawl a cang. Cucaah cun Salm 107nak caang 20nak kan zoh a si ahcun Pathian bia in kan damnak kong a van langhter. Salm 103 caang nganak kan zoh si ahcun mupi bantukin zumtu hi kan ṭhawnnak kong a van ṭial a van langhter. Naaman te hna zong nih Pathian bia bakin Jordan tiva voi sarih a va hnim hnuah damnak a hmuhnak kong te hna kan hmuh. Joshua te hna zong hi kum za le kum hra tiang a nung i a tar ngai cang ko minung mit hmuh cun. Sihmanhsehlaw Pathian nih na tar cang le va din cang a ti lo. Zumtu tampi hi Pathian rian kan ṭuan cuahmah lio ah hin pensen te hna hi lak kan i tim tawn. Pensen timi hi vawlei rian ahcun pensen um ko ve. Kum 60 an tlin cun pensen an pek ko hna. Khrihfabu zong ah hin kum 60 te hna, 60 le kum ngai a timi zong kan um i 60 le kum ngai pensen a lami zong an um ve ko. Lahkhah an pe ti hna lo. Pensen tlawmpal te an pek hna. Sihmanhsehlaw Pathian thimmi taktak cu minung nih pensen an pek hna zong ah hin an i din hlei lo. Joshua zong hi kum za le kum hra hrawnghrang a si ko nain Joshua 13nak caang khatnak kan zoh si ahcun ka tar cang ko nain Bawipa nih ram kauh ding tampi um rih a ka ti ti ko. Ram kauh ding tampi um ti theih le aa pensen kho hlei lo. Cucaah zumtu tampi hna hi Pathian bia hi Kaleb nih damnak ah aa hman bantukin kannih zong nih damnak ah i hman ve u sih law pensen ka la lai zeihmanh ka tuah khawh lo, ka derthawm, ka pum kho ti lo ve, kan biakinn a hlat deuh ve ti bantuk maw, kha bantuk bia kha chim ti loin lungthin taktak tein Pathian kha zulh i zuam ve u sih ti kha ka van chim duhmi a si. Cun pariatnak ah ka van chim duhmi pakhat cu Kaleb cu Hebron hmun timi hi Bawipa sinah a rak hal cang bantukin le Mosi zong nih hika hmun hi kan pek lai tiah a rak a rak chimh cang bantukin Joshua zong nih Hebron hi a pek ve ti hi Bible ah kan hmuhmi a si. I Kanaan ram Israel mi nih ram an i phawt dih tikah Kaleb nih cun Hebron a co si kaw hi tluk zumh awk a tlakmi pa nih Hebron aa ham tikah hin amah hrimhrim zong nih Joshua sin i a hal tikah hin ruah awk ummi cu Hebron hi a ṭha tukmi hmun maw si ti hi biahalnak um kho. Hebron hi a ṭha tuk lawmmam hmun cu a si lo. Ramcar, ram ṭha theng lomi si ko. Sihmanhsehlaw zeicahdah Kaleb nih Hebron theng a ham ti ahcun Hebron hmun hi Pathian nih Abraham te hna, Isak te hna, Jakob te hna biathli a rak ruah tawnnak hmun a si caah Pathian biathli theihnak, Pathian he an rak i hawikom tawnnak hmun a si caah hi hmun hi a ram a ṭhat lo zongah Pathian he i hawikomhnak ding le biathli i ruahnak ding hmun a si caah hi hmun hi ka tlaihchan a ti. Pathian rianṭuantu tampi nih cun rum te hna hi biapi ah kan chiah cu. Lahkhah tampi ei te hna hi biapi ngai ah kan ruah cu. Thluachuah tampi don te hna hi biapi ngai ah kan ruah cu. Sihmanhsehlaw Kaleb nih cun khakha ruat lo. Khakha ruat sehlaw Kanaan ram ah hin ram ṭhatnak, rawl tampi a chuahnak, saṭil zong tampi zuat khawhnak hmun hi aa ham ko lai. Sihmanhsehlaw cu vialte cu i ham bak loin a hammi cu Hebron, Abraham le Pathian bia an ruah tawnnak hmun, Isak le Pathian bia an ruah tawnnak hmun, an i hawikom tawnnak hmun, cun Jakob le Pathian bia an ruah tawnnak hmun khaka hmun kha ka ham lai i Pathian he bia kan i ruah khawh peng i kan i hawikom khawh peng a si ahcun cucu ka ca za a ti le cuka hmun cu a halnak si. Cucu Kaleb nih thlarau lei in kan tluk lonak biathli thup minung hmuhning si loin zumhnak in kara hlannak kong biathli thup kan hmuhnak si. Cucaah cu cuka hmun cu lunglawm tein a co ve i Anak miphun zong cu lunglawm tein a doh khawh dih hna i a tei khawh dih hna i Joshua dal 14nak caang 33 in caang 15 tiang kan zoh si ahcun Kaleb le a fale cu cu ram cu ral a daih caah hnangam tein cuka ram ah cun khua an sa kho tiah a ṭialnak kan hmuh. A donghnak bik cem ah Kaleb nun chim ka duhmi, a donghnak cem ah chim ka duhmi cu kan biatlangpi tar bantukin Kaleb cu Pathian kha fek tein a zulmi a si ti hi chim ka duhmi si. I kan Bible cauk chung kan zoh tikah hi he aa pehtlaimi bia hi tam tak kan hmuh. Lungthin dihlak in Bawipa rian ṭuannak kong te hna zong caang tampi a um. Lungthin tak tein bia kan chim zong ah chim awk a si timi zong a um. Lungdi umnak in Pathian sinah i pek awk a si tinak Bible caang zong a um. Lungthin dihlak in Pathian thangṭhat ding a si timi Bible caang zong a um. Lungthin dihlak in i lawmh ding a si timi Bible caang zong a um. Lungthin dihlak in biatak kha zulh ding a si timi Bible caang zong a um. Lungthin dihlak in a nawl bia duh awk a si timi Bible caang zong a um. Lungthin dihlak in amah cu auh awk a si timi Bible caang zong a um. Lungthin dihlak in amah cu kan nawl awk a si timi Bible caang zong a um. Lungthin dihlak in kan sualnak zong kan i ngaichih awk a si timi Bible caang zong a um. Lungthin dihlak in Bawipa cu kan kawl awk a si timi zong a um. Nan thazaang dihlak in nan laam awk a si timi zong a um. Lungthin dihlak in amah duh nak kong zong a um. Lungthin tak tein a hmai ah kalnak kong zong a um i zeizong vialte kaltak in a zulmi hna kong zong Bible ah kan hmuhmi a um. Le cu lakah cun Hezekiah nih cun lungthin dihlak taktak in Bawipa rian kha a ṭuan i Bawipa kha aa seh chih ve caah thla a cam i a thlacamnak Bawipa nih a ngaih i a nunnak kum 15 sau a si. A tuahmi kip ah khuaawng zong a pem ti kha Isaiah 38 caang thum in caang nga. Chanrelnak pahnihnak caang dal 31 caang 21 ah kan hmuh. Cun lungthin dihlak in Pathian hmaiah a kalmi a salle hna cungah cun a biakam kha a zulh i a fekmi a dawtnak zong a langhter ti zong kha chanrianak pahnihnak dal ruknak cang 14 ah kan hmuhmi a si. Cun Israel mi phun 12 lamkaltu pawl zong nih khan zeitindah Jesuh sinah an ti tiah cun inn le lo vialte nupi le fale zong chuahtak in Bawipa kan in zulh caah zeidah thluachuahnak kan don lai tiah bia an rak hal lio ah khan Bawi Jesuh nih a lehnak hna cu Israel phun 12 biaceihtu ah kan ser hna lai i nan tuahmi kip kha a let zakhat in thluachuah nan dong lai tiah a rak ti bal ve hna. Le cucaah cun zeizong te kaltak in lungthin dihlak in fek tein ti bantuk kan biatlangpi ah kan tar bantuk khan Kaleb cu Pathian kha fek tein a zulmi si caah Pathian nih thluachuahnak Hebron a pek tiah biatlangpi ah kan tar bantuk khan Pathian thluachuah van luhnak a simi kan co khawh ve nak hnga ding caah cun kan biakmi kan Pathian kha duahda si loin fek tein sining dihlak in duhnak dihlak in thinlung dihlak in kan zulh ve si ahcun fek tein amah kha kan i tlaih ve si ahcun cu thluachuahnak zong cu kan don ve lai ti hi tuzing ah chim ka duhmi si. Kaleb nun in zumtu nun phun kua tuzing ah kan cawnmi le kan chimmi cu a ngaitu kan dihlak caah a nungmi Pathian nih thluachuah vanluhnak kan pekpiak ko seh. Amen.